Ibá Arvision News. Aijja 26 tarík Julai 2013, cúkkurbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Statement yíanor mazé Bormar hókumote Bormar decóitta bekkúnor morzi mozin cánti de torokki, dimokresi noiya dec banaibálla bekkúne ettefakor sáte kucíc gorát asé. Decór kanun mozin decóitta bekkún Buddhist, Christian, Islam, Hindu, jin fori fuza goré de dórmo bekkúnoré azadir sáte ebadot gorí fare. Bormar fura taríkot okkódilla no de dórmo ókkolor mazé ettefakor sáte cánti gorí táki aiccé. 2012 Mei macot Arkanor mazé óiye de ekkán hosúrir uore duwá koumor mazé junot edde Októbaror mazé óiye de fozzat yían fura decór koumolla ocánti boinné. 2013 Marcor mazé Menley Dai Mekthilar mazé besa kinar mamela loiyéne koum duwár mazé fozzat óiye, endilla Pogódhaingor thon ókkolor mazé yó fozzat óiye. Endilla ei macor mazé Cemci Lacó mazé yó urustul óiye. Bormar hókumote ze mamela un, ze fozzat un óiye, ínoré joldi tíya goráibálla edde kanunor bolbola óibolla baiththá thaimor mazé samali féille. Endilla mamelaré tíya goráibálla takot bicí estemal no fán bicí huñcaror sáte karwai goijjé ar fozzat goijjé de ítararé kanun mozin uñsí féille. Kanunoré báñgi de ze koum óibo ók, ze dórmo óibo ók, forók nogoríyene goijjé de hosúri mozin kanun loiyéne séza yó diyé. Hosúri goijjé de ítararé dóijje de íin, séza diyé de íin, ar takid gorédde íin ó hóbori habosor mazé leikké. Bormar hókumote taaluk raké de ministaror ofis ókkol, Arkanor hókumot, UN ejensi ókkol, INGO ókkol, NGO ókkol loi miliyéne gór-duar sára óigiyoi de ítararé koum edde dórmo forók nogorí insaniyotor sáte modot ókkol diyé. Dec ókkole modot goijjé de íin hókumotor torfottí dunú koumoré borabor modot gorí di giyé. Hókumote zimma loi Arkanor mazé 960cán górottí 945cán gór bañdí diyé, lain gór 1440 tinnánottí 1413wán bañdí diyé. Gór ínor mazé gór-duar sára manúic ókkoloré foóñsai diyé. UN edde dec-bidecor tonzim ókkole zimma loiyé de 282án gór bañdí diyé, lain gór 937ánottí 538wán baindá óiye. Gór-duar sára duk fadde manúic ínoré gór ínor mazé foóñsai dibálla intezam gorát asé. Buddhist edde Musolman ókkolor mazé biccác edde milzul táibálla ar Bormar decóttar mazé cánti óibolla bicí zoruri de yíanan Bormar hókumote edde insani tonzim ókkol, dórmo ókkolor soddar ókkole gom gorí dekédde yíanolla hás gorí intezam gorá foribó de mamela buli yó statementor mazé leikké. Bormar mazé azadir sáte dórmo gorí fare de endilla izzot kodor edde sobor gorá foribó buli yó leikké. Hétolla dórmoré muúnti rakí hoijja naforotoré nac goríbolla edde dórmor fozzat doón noóibolla, ocánti noóibolla, ze tará gorér ítarar kélaf bekkúne mili karwai gorí zoonnan ó bicí zoruri buli leikké. Ehón Bormar mazé ar matta cánti ói zailé goi yó bidecór mazé asé de tonzim ókkole Bormar mazé koum forók gorér, dórmo forók gorér buli hoiyéne ilzam ókkol lagar, étolla buli aró bicí ocánti ói zargói de yían húñcar gorá foribó buli hoi yó leikké. Bormar fura taríkor mazé Bormar koum ókkol, Bormar decóitta ókkol koum edde dórmoré forók nogorí izzotor sáte táki aiccé de endilla Bormar rosom ókkoloré sámali baade ainda yó endilla ettefakor sáte tái fare fán kucíc gorí zaibálla yó leikké. Endilla kucíc goríbar fúañti fúañti siyasot, tijarot, noiya sistem ókkoloré kamiyabir sáte banai fare fán fura decóitta bekkúnor zimma buli mani baade bekkúne kucíc gorí zaibálla dorhás goijjé. Hókumote koum edde dórmo forók nogorí fozzator mazé ze tarátti háni óiye ítararé ar matta zindigi banai fare fán ar mozbut ó fán cántir sáte dec-bidec ókkolor modot loi UN edde dec-bidecor tonzim ókkol, decór tonzim ókkol loi miliyéne karwai gorí zaibou buli elan goijjé. E kemfor mazé gór-duar sára musólman ókkolór kemfor mazé raittá fulic ókkol góli musólman ókkolótti lepthop, mobáil ókkol harí nizargói buli Myanmar Thaimsot leikké. Kemfor mazé asé dé musólman ókkolór aza bon gorí faillé ar tonzim ókkol loi bidec loiyéne taallukat rakí fare dé endilla rastaiyó bon goríbar intezam gorér. Endilla Junor mazé yó e háftar mazé bout matta fulic ókkolé góliyéne kemfor mazé lepthop edde mobáil ókkol tuaiyé, lekin Arkanor hókumotor torfottí hoibálla ijazot asé dé ítara inkar goijjé. Ar fulic ókkol góle dé ottór mazé gail don, maradóra gorón endilla yó goijjé buli hodún maincé hoiyé. Ar intanet estemal goríyéne gollot hóbor agagura gorér buli hoiyéne ilzam ó lagaiyé. Geille mácor mazé hom az hom 80 zon maincótti lepthop edde mobáil harí nigiyói buli Ruáingar babote ham goré dé ekzone boyan goijjé. Arkanor hókumotor torfottí hotá hoibálla ijazot asé dé U Win Myinge fulic ókkolé ze hamún gorér hosúri íinoré kobul nogorí baade Ruáinga musólman ókkolé gollot hóbor agagura gorér buli hoi ilzam lagaiyé dé yían ó Myanmar Thaimsor mazé leikké. Ehón parliamentor insáf kanunor bolbola edde cántir komitir ceyarmen Daw Aung San Suu Kyiye 2008-or kanun loiyéne cántir karwai goríbolla zodi ailé Kayin koumor tonzim KNU torfottí kobul nogoríbo buli KNU-r komiti membar Pdo Meinyi Maunge aijja boyan goijjé. Foóila lóti 2008-or kanunor kélaf soli aiyédde KNU-ye zodi Daw Aung San Suu Kyiye kanun íba loi cántir mamalar mazé góli ailé KNU torfottí kobul nogoríbo buli saf saf gorí inkar goijjé. Hátiyar dóijje dé Bormar koum ókkol edde Bormar hókumotor mazé cánti foida goríbolla Daw Aung San Suu Kyittí tákon sa buli KNU edde cémce amatta banaibar kounsel RCSS-e fúañti sthetment ekkán Julair 17 taríkor mazé nelai di baade Meinyi Maunge endilla hoiyé dé. Julair 21 taríkor mazé Yangongor mazé asé dé Myanmar Yincheye sentar mazé ze miting uwá goijjé, miting íbar mazé hókumotor torfottí hátiyar dóijje dé Bormar koum ókkol bekkún loi larái bon gorí e bosóror mazé síyasi mocora ókkol goríbolla Daw Aung San Suu Kyi aibó buli hókumotor cánti foida goríbar komiti naib ceyarmen U Aung Miye midiyare hoiyé. Zodi Daw Aung San Suu Kyiye 2008-or kanun mozin cántir hotá hoilé KNU-ye kobul nogoríbo buli hoiyé dé. Híin óiye dé Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.